Caim buon venon al nuovo episodio. Mi volas memorigi al vi la iniziato unu canton porili. Cai do, tio estas la base della canto. Ciu vi reconas cin? Se doloro lirlas quasau vintro, doloro lirlas, cae la gioio leggeras. Pone, mi lasas vin alla mia rubrico, gisposte cae ne forgessu contribui alla mon collectado. Saluton kai bonvenon al nia Zamenhofa medito numero 4. Hodiaŭ mi volas paroli pli funde pri la lingvo Esperanto kai pri aspekto de la lingvo kiun laŭ mia pritakso oni ofte preter attentas. Do, mi legos numero 118 e la sezio aliai gazetoi, pagio 241, e la lingua rispondo e piena collecto pri la Esperanto stilo 1907. Zamenhof parolas pri la tauga Esperanto stilo. Char estis sia tempe rimarcoi plendoi pri la supposata slavezzo de Esperanto. Caido li diras la sequon, pagio 242. La stilo esperanta ne imitas blinde la stilo in de alie lingvoi, sed havas sian caracteron, tute specialan cae mem staran. Ciu elaborigis en la dauro de longa usado de la lingvo cae pensado en tiuci lingvo, antau ol, la lingvo estis publicigita. Mi fortrancios pezzon kai li parolas pri slava supposata slava stilo. Por exemplo, mi citos al vi pezzon de uno el tiui letteroi kiu in mi ofte ricevas de russoi. Kiam ili ellernis la grammaticon kai vorto in Esperanto, sed ne konas ancora ugian stilon, cae traducas lau vorte el sia nazia lingua. Comparo la stilon de tiu ci pezzo, grammatiche cae vortare, sen erara, ec crio, cun la stilo esperanta, cae tiam vi tui vidos, ciel erara estas la opinio de caicae persone pri la slavezzo de l'esperanta stilo. Nun mi lautlegos la letteron de tiu, ne diru, imagata russa esperantisto. Favora regnestro, honoro havas al cuscigi, cio lau causo de antauscribita al mi cun curazisto curazo, mi, en effettiva tempo, ne en stato el pleni de donita cun mi al vi promesso. Apud cio post aperigas che mi turnos sin al domo tra du monato ne pli frue de fino de augusto. Fino della lettero. Se vi ne comprenis la letteron, ne sorgu.
tio estas giuste la punto. Tiu ci sama pezza in stilo esperanta sonus tia maniere. Nun la samen havo en la esperanta stilo. Estimata signoro, mi havas la honoron rapporti al vi che cause di curazzado recomendita al mi della curazzisto, mi en la nuna tempo ne povas plenumi la promesson, chiun mi donis al vi. Mi ancau sciigas vin che mi revenos heimen post du monatoi, ne pli frue ol en la fino de augusto. Do, vidu, kiel ni tiru fona cono, gravas che ni substrecu la facton che en la unua pioniera tempo de Esperanto, la unua generazio de esperantistoi, ecte 1887, pli mal pli rande della fino della decnaua iarcento, la plei multo della Esperanto parolantoi estis rusoi, che do ili emis pensi ruse kai traduki al Esperanto. Sed la deviso, la consilo de Zamenhof tre claras, Esperanto estas memstara lingvo. Oni ne devas pensi per alia lingvo por paroli Esperanto. Kaj vidu, ĉi tio ne rilatas al gramatiko. Gramatika estis senerara la afero, la enhavo de la letero, sed ne estas tiu ĉi la punto. La punto estas alia. La punto estas che por atingi bonan stilon oni devas elabori gin en la dauro de longa usado de la lingvo kaj pensado en tiu ĉi lingvo. El mia buŝo, crom citajoi, vi neniam audos la frason che Esperanto esas facila lingvo. Esperanto ne esas facila lingvo. Esperanto esas regula lingvo morfologie. Kai tio donas grandiosan avantagion por la lernantoi en la unua stupo. Tui lernantoi povas atingi la capablon, la scipovon, ec paroli. Compreneble. Se iel alia flanco estas bona instruisto. Sed, por atingi bonan stilon, tio estas suffice longa voio. Sed estas bella voio. Oni devas timi tion. Estas voio tutte inda promeni. Kai estas voio sen fina. Oni ciam povas pli bonigi sian stilon. Kai tio ne temas nur pri Esperanto. Se vi lernas ludi muzik instrumenton, sama fero. Se vi igas faculo pri iu faco, exemple pri matematico o pri linguistico, tiu ci voio pri la stilo estas granda plezuro, char vine nia menuos. Sen depende de trud isoligioi. Multae homoi miras che mia ciutaga vivo profesie ne changigis multe. Iu sense esploristo cae professoro
vivas prescau same kiel antaŭe. Mi diras prescau, ĉar compreneble la homa contacto sen ekranoj, aparte kun la studentoj, mancas al mi. Sed la esplora parto vere pli mal pli restas la sama. Do, cultivu vian stilon en via plej ŝatata fako kaj ĝu la vojaĝon. Do, ĝis la venonta medito antaŭen sen fine. Hodiaŭ mi vidis neniun dum la tago. Neniun por paroli iomete o io simile, compreneble reale sen la ekranoj. Do mi volas saluti vin kune kun profilo, tiel ke ŝajnas ke mi ne estas tute sola. Bone? Ja, kai do mi kai la profilo diras duon namasteon al vi ĉiuj kai gis morgaŭ.